Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ nleḥḥu, nettḥewwis ciṭuḥ. Ad nekkes lxiq. Donc, azul akk fell-awen, azul i wid ɣ-iḥemmlen. C'est vrai, wellah ḥezneɣ, xaṭer zeɛfeɣ. Ḥezneɣ xaṭer meqqreɣ. Ḥezneɣ xaṭer ttɛeddayen wussan, ulac d acu rebḥeɣ. Ḥezneɣ xaṭer mačči akken i nettmenni, neɣ akken i nettɛenni, neɣ akken i nebɣa i nettili. Ḥezneɣ axaṭer cedhaɣ tamurt-iw. Bien sûr, cedhaɣ-tt lxaṭer-iw. Ḥezneɣ axaṭer iḥzen igenni. Ḥezneɣ axaṭer zzhir n waman-agi umi selleɣ mačči di tmurt-iw i yella, di tmurt taberranit. Nekkni kullec yeqqur, asif-nni ruḥen, iɣeẓran-nni izehhren ruḥen. Ḥezneɣ axaṭer di tmurt-iw ulac tagmat. Qqlen akk medden wa d aɛdaw n wa. Ḥezneɣ axaṭer nuɣal d taḍsa i medden akk. Ur nessin ara amek ara nexdem. Ur nessin ara amek ara nɛic, ur nessin ara. Ur nettaǧǧa ara wid yessnen aɣbel. Donc, ɣef annect-agi ḥezneɣ. Bonjour. Ḥezneɣ mliḥ, mliḥ, axaṭer mi ara ttwaliɣ amek ttɛicin wiyaḍ, sseqniɛen xas ciṭuḥ kan, ulac ddɣel gar-asen, xas iqwa l'individualisme, c'est-à-dire kul yiwen deg yiman-is, kul yiwen i yiman-is, lameɛna ttɛicin akk lɣaci bien. Ayɣer i d-nniɣ akka? Axaṭer nekkni bezzaf ncudd-itt akk gar-aneɣ. I waṭas n leḥwayeǧ i tt-ncudd. Alors que ar ass-a n wussan, ur nesɛi ara un État kabyle. Zik-nni kul taddart jemɛen-d akk iṣurdiyen, ttɛawanen yis-sen. Lukan ad nkemmel am zik, ila nesɛu ula nekkni ddewla, ad nesɛu un trésor public, ad nesɛu iṣurdiyen-nneɣ, ad nesɛu s wacu ara nelḥu, Wa nefṛeḥ, ad nessefṛeḥ tamurt-nneɣ, ad nessefṛeḥ lejdud i ɣ-d-iǧǧan. Ad ɣ-d-ɛanden leǧnas nniḍen, ad xedmen am nekni. Nekni nettɛanad wid nif. Ma tettɛanadeḍ win tifeḍ, teẓriḍ amek ddu d usaɛd ad taɣeḍ, ddu d umakar ad taɣeḍ. Nekni ay atmaten nettɛanad wid nif, nettɛanad ara ugad i ɣ-yifen. Ula d wid nif nettruḥu-d, nettawi-yasen-id taxeṣṣart-nni i d-netturebba nekni dinna. Ula d wid nif, mu ur ten-id-neqrib ara, mu d-nruḥ ara ɣur-sen, ad nettmenni ad nili yid-sen. Ass-nni mi ara d-naweḍ ar ɣur-sen, ilaq ad ten-nerr am nekni. Pourtant, nerwel-d anda akkenni i nella d nekni. Meɛna, ur ẓriɣ ara deg idammen. Akken llan akk, la majorité ssneɣ nekkini. C'est rare wer d-tafeḍ yiwen uqbayli irwel-d, surtout wigi i d-iregglen. Wamma tura wid d-yettruḥun kan d rrwaḥ, iban-d ubrid-nsen. Surtout ugad-nni yesriskin lḥayat-nsen di lebḥer, neɣ uɣen-d les visas kada wa kada, mi d-yewweḍ ar da ad iḥerq lviza-nni, wa ad iqqim ad iddawar dagi, wa ad ittẓalla, wa ad ittuẓum, wa s-iqqar a Rebbi, efk-iyi-d. Ih. Ayen ur txeddmeḍ ara akken xeddmen wigad-agi wuɣur i d-truḥeḍ, ad ten-testeqsiḍ, ad ten-twaliḍ, ad ten-txalḍeḍ, amek i ttmeyyizen, amek i ttxemmimen, bac ad tekkseḍ lɛeqliya-nni i d-tewwiḍ akka. La tettraǧuḍ netta ad k-ixalḍen. Netta ara k-iɛanden, kečč i d-irewlen di tmurt nniḍen, di tmurt-ik. Truḥeḍ-d ar tmurt-is, ilaq netta ad k-ixalḍen, netta ad k-id-ilaɛin, netta ara yilin am kečč. Akka i tebɣam akk, ayɣer? Zeɛma tineslemt telha? Tineslemt jamais telha, ay atmaten. Xaṭer lukan telha, tili ur d-reggmem ara fell-as dinna. Wellah ma trewlem-tt-id. Tura dagi di Fransa, tura ad kmaṣin. Ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa fṭur-ik, ṣaḥa ddin n Rebbi, ṣaḥa, ha? Neɣ ad teqqareḍ uẓameɣ. Bien sûr ad tuẓumeḍ, parce que teččiḍ bien. I win meskin yuẓamen aseggas kamel. Ha? Kilu lḥut neɣ sserdin, kul amek i s-yeqqar? 120 000. Snat tteffaḥin s 70 000. Tacekkart uyefki, tacekkart n ssmid. Ma ur tennuɣeḍ ara 5 heures du matin, ma ur texdimeḍ ara la chaîne, ma ur tesqazbeḍ ara, zemreḍ ad teččeḍ tiɣrit maḍi s la police, s linaten, s les matraques. Ad k-id-gren, ad k-rekḍen. Voilà. Yettɣaḍ-iyi lḥal. Ayɣer ur nettbeddil ara ciṭuḥ, ayɣer ur nettɛanad ara? Wigi wuɣur i d-nruḥ. Iruḥ-d yiwen s axxam-iw. Nufa-d aqerɛun n ccrab, aksum, a sidi, lmakla, a sidi. Yenna-yi-d, wellah, ḥaca kečč i d-iruḥen ɣer Fransa-agi. Aha, ah. Yenna-as i keččini, ma anda akka telliḍ, ɛni mačči Fransa, neɣ? Ah, yenna-ak, nekkni, ẓer amek, yenna-as ad tesweḍ tabyirt. Ah, yenna-ak, awi-d, awi-d. Ax, fkiɣ-as tabyirt, yeswa. Yenna-as i keččini tura ilaq ad yi-d-tesfehmeḍ. Tura anda d-truḥeḍ, yerḥem baba-k? Yenna-as tkecmeḍ-d ar ɣur-i s axxam-iw, di Fransa. D acu tǧeɛleḍ ad d-tafeḍ? Taktabt n Leqran, luk ttḥessirt. Yenna-as d annect-agi tǧeɛleḍ ad d-tafeḍ ar ɣur-i. Yenna-as axaṭer ruḥeɣ-d di tmurt n wannect-agi. Yenna-as ala, ruḥeɣ-d ar widak akkenni itessen ccrab, itessen lbira, itessen aksum uḥelluf. Ruḥ hder ɣur-sen. Nekk ur ten-ttarraɣ ara ar teḥṣirt wigi, parce que lukan ad sen-iniɣ iyyaw ar teḥṣirt, ad yi-d-inin aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Bonjour. D lɛib, d lɛib. Aql-aɣ neḥzen akk. Ɣef imeḥbas, ɣef les jeunes, ɣef tlawin, ttawin ar lḥebs, jamais teḍra akk di ddunit. Neḥzen ɣef Leqbayel-nni mazal sserbayen. Mazal sserbayen aɛdaw-nsen, i ten-irekḍen, i ten-yesserɣayen. Neḥzen ma ad d-nemmekti acḥal n warrac yerɣan, acḥal n tlawin yerɣan, acḥal n igerdan yerɣan, acḥal n tzemrin, acḥal n lmal. Mačči yiwet, agad Rebbi. Neḥzen ma nettwali lmizirya, lxedma ulac, les jeunes akk ccumin msakit, ṛwan lḥif. Neḥzen ma nwali tameslayt-ik ma tneṭqeḍ yis, ad tt-teččeḍ i lḥebs. Neḥzen ma nwali leǧwameɛ ttɛeggiḍen s taɛrabt di taddart. Wa s-neṭṭef afus, wa nesmeḥsis. Neḥzen ma nruḥ ar lakul, ad neqqar s taɛrabt, yerna neqqar tarix-nsen nutni, amezruy-nsen di tmurt-nneɣ. Neḥzen mi ara nsel agrud amecṭuḥ, ad tesseɣreḍ amek ssiriden lmeytin. C'est grave, teẓriḍ. Yerna nessusem, nefṛeḥ, wellah ma tuqeɛ-aɣ-id. Neḥzen mi ara nsel leǧwameɛ, ma tewwiḍ mmi-k ad iɣer Leqran, ad k-d-fken 300 000. Ad tbeddleḍ lɛeqliya n lejdud-ik s 300 000, azekka ad k-d-iffeɣ, ad k-yezlu maḍi. D'ailleurs, rgem-it s yemma-s, rgem-it s baba-s, il s'en fiche, kan tregmeḍ s Muḥemmed, ad k-ineɣ. Yuɣal-asen Muḥemmed-agi d yemma-tsen d baba-tsen. Tuɣal-asen tneslemt-agi d laṣel-nsen. A tineslemt mačči d laṣel, a winnat. Tineslemt juste une idéologie. D lɛebd i tt-id-ixelqen. Tineslemt-agi tettawi ar wegrireb. Acu nxeddem dagi, neǧǧa tamurt-nneɣ? Lukan telha tneslemt dihinna. Aha, la tettwalim ixxamen-in, ay aytmaten. Aha, la tettwalim akk ixxamen-in. Akken llan ixxamen-in. Yax aql-aɣ ɣer warraw n Ɛisa. Lkuffar. Lkuffar-agi ɣer inselmen, c'est-à-dire d ixeddaɛen, d imakaren, d iqettalen. Wagi d lkafir, neɣ ala? Ur yettamen ara s wa, ur yettamen ara s wa, ixeddem ala ayen n diri. Et pourtant, mačči d ayenni. Ara ttwaliɣ belli ulac les barreaux, ulac tiwwura n wuzzal, blindé, neɣ double porte. Aha, sseḥfaḍen akk i warraw-nsen ibenduyen. Bonjour. Bonjour. Ara ttḥewwisen akk ɣef yiman-nsen. Bonjour. Bonjour. Ha-ten ay atmaten, ixxamen-agi tettwalim akk dagi, rrif n wasif-agi, ha-ten d ixxamen n tiwwura n ddjaj. Ṭwiqan, llan wid iɣelqen, llan wid ur neɣliq ara, ulac les barreaux, c'est-à-dire. Kunwi txeddmem lbaṛuḍaj ula d ixxamen-nwen d lḥebs. Dagi wen-d-tewwi tneslemt. Wac akka i d-ɛnun, akka kuren. Aḥlil a Rebbi. Tineslemt mačči d lxedma. Tineslemt, ça veut pas dire ma tettruḥuḍ ar lǧameɛ, tu travailles, tu reçois un salaire. D lekdeb. Kunwi tḥesbem-tt d lxedma. Ad d-ikker ṣṣbeḥ, ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ad isired, a sidi, ṭaf, Allahu Akbar. Atan am akken yewwi-d 20 euros. Allah. Ɣef 12 ad iberrez di ɣer lǧameɛ. Ahan yewwi-d 40 euros. Tameddit, a sidi, arma d lɛica, mi yekfa xemsa iberdan-ines, tẓallit, ad yexdem leḥsab-is, a s-yini, ah, ar d-ḥellaɣ 180 euros. Tḥellaḍ d iẓẓan i d-tḥellaḍ. Ad tḥellaḍ d aḍu. Ini-d ṣerfeɣ 180 euros, ur d-qqar ara ḥellaɣ-d. Wi tṣerfeḍ-tent? Ur terbiḥeḍ Rebbi, ur tnezheḍ iḍebbalen. Tu n'as rien gagné, ulac d acu d-trebḥeḍ seg wannect-agi. Terram taẓallit d lxedma, deg mi ara d-tekkrem, d tazzla, tertek, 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 am akken ad tawiḍ, nekkni dagi nettazzal bac ad d-nawi, par exemple, iḍelli, j'ai travaillé 2 heures, wwiɣ-d qrib 33 euros. Ha? Ur d-tuqiɛ ara. Wwiɣ 33 euros, wwiɣ-t-id, en espèces. Kunwi ad tawim lḥasanat. Ad ken-ttkellixeɣ s lḥasanat. Am melmi akka ad tfakem s lḥasanat-agi-nwen? Iwacu-tent, iwacu-tent lḥasanat-agi? Ya Rebbi. Dɣa ṣṣeḥ yenna-yak a Rebbi, truḥ ar lǧameɛ bac ad tawiḍ lḥasanat. Ken-ttkellixen. Neɣ ma asen-tefkeḍ akken iṣurdiyen i ccix lǧameɛ, diɣ d lḥasanat. Ama ara tesserviḍ akken 20000, d lḥasanat diɣ semman. Ah oui, ayen netta acu ur k-d-yettak ara. Ad yawi lḥasanat netta. Ara wen-qqareɣ ay Iqbayliyen, a wigi yettẓallan, taẓallit mačči d lxedma, ruḥet ad txedmem. Lweqt-nni ad truḥeḍ ad tḍeggɛeḍ lweqt-ik deg winat di lǧameɛ, ruḥ ar lexla neqqec, din i d lḥasanat, axaṭer yiwet txedmeḍ akal ar Rebbi, tayeḍ ad d-tawiḍ lɣella i yiman-ik. Wa d-ternuḍ lǧehd, wa d-ternuḍ la force. Ma truḥeḍ ar dinna, tu n'as rien gagné, tu as perdu du temps déjà. Ur tesneɣreḍ aman, gaspillage n waman, pour rien du tout. Kul nessen kan ad d-nekker ṣṣbeḥ, ad nessired udmawen-nneɣ, ad ndewwec. Tameddit mi d-nekcem diɣ ma d lxedma iweɛren akka, yeɛni nelḥa neɣ acu, dɣa ad teṭṭfeḍ la douche, ad tessirdeḍ iḍarren-ik, hada. Kul ur ssneɣ ara aman xemsa iberdan, yernu ur ten-tesɛim ara waman-nni. Ulac, ur ten-tesɛim ara, ulac. Acu ara d-nini nniḍen, agad Rebbi? Iɛreq leḥsab i tifi. Teɛreq tikli, neḥzen, wellah ar ḥezneɣ. Ayagi d-ḥkiɣ akk yesḥezen-iyi. Am igenni-inna atan iḥzen. Yettɣaḍ-iyi lḥal ma ttmagareɣ akka medden ferḥen, zhan, ḍsan. Le respect n gar-asen, yerna inconnu. Bonjour. Ur yessin wa, ur yettlaɛi wa, ur yessikkid wa. Ma iɛǧeb-as, ad k-d-yini bonjour, ma as-iɛǧib ara ur d-iqqar ara. Moi, kul yiwen iruḥ deg ubrid-is. Wellah ar ḥezneɣ am igenni-inna. Ḥezneɣ yerna zeɛfeɣ. Dayen yeččur wul ay atmaten. Wellah ar yeččur wul. Yenna-yas winna, aniga ad tt-greɣ teqqur. Daɣen d takunwa akkenni. Ma madam mazal-ikun akkagi, anda ad tt-tegrem ad teqqar, parce que lɛeqliya-nni ilaq ad tt-tekksem. Truḥem-d ar Fransa, ɛicet i Fransa, ɛicet am Iṛumyen. Ilaq ad txemmimeḍ toujours acuɣer i d-truḥeḍ ar ɣur-sen. Parce que tu n'étais pas bien chez toi. Parce que tebɣiḍ ad tɛiceḍ akken tɛac, akken tella tmurt-nni dihin. Tebɣiḍ ad tbeddel fell-ak. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. D aya kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ.